Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi pă amăng hrơi Khua tal 32. Ta pơđŏk hră hiăp hrŏm hăng ƀing ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang, črăn 17, mă mơ̆ng glông 20 truh pơ 25. Ƀing Pơčơlah tơña Yêsu Khua: Hơbĭn dêh čar pơtao Adai truh? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Dêh čar pơtao Adai ƀu truh hăng tơlơi ƀuh ôh, hăng ƀu dưi laĭ ƀơi anai ƀôdah ƀơi anŭn. Kơyua dah anai dêh čar pơtao Adai ƀơi tŏng krah ƀing gih. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui: Amra truh hrơi ƀing gih hor kơ ƀuh sa hrơi Pô Ană Mơnuih đôč, samơ̆ ƀing gih ƀu ƀuh ôh. Arăng amra laĭ kơ ƀing gih: Anai nê, anŭn lah, gih anăm nao ôh, anăm đuaĭ tui ôh, yua kơ kar kơmlă bang mơ̆ng gah rơngit anai truh pơ gah rơngit adih. Pô Ană Mơnuih tui anŭn mơ̆n. Lơm hrơi ñu, samơ̆ hlâo kơ abih, ñu amra añ lu kơ tơnap hăng rơnŭk anai glŏm lui. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp. Anŭn yơh, rĭm čô tơlơi hơdip ƀing ta, ta thâo krăn. Anŭn rĭm čô ƀing ta, ta thâo pơpă dêh čar pơtao Adai ñu dŏ sĭt mơ̆n. Ƀing lơm ta pơmĭn amăng tơlơi hơdip ta, lu tơlơi ta pơmĭn ta laĭ dêh čar Adai ƀơi anai, dêh čar Adai adih. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ dêh čar pơtao Adai ñu ƀu ataih hăng ta. Sĭt mơ̆n dêh čar pơtao Adai ñu dŏ amăng drơi jăn pran jua ƀing ta. Sĭt ƀing ta hmâo pran đaŏ gưt mơ̆ng pran jua ta, amăng dêh čar pơtao Adai yơh dŏ amăng pran jua ta. Tui anŭn mơ̆n, lơm ta đaŏ kơ Yêsu Khua, ta kiăng kơ rơgoh mơ̆ng pran jua ta amăng tơlơi hơgeh, amăng tơlơi hiam klă. Dêh čar pơtao Adai hrup hăng amăng hră hiăp, hră hiăp ta pơđŏk. Tui anŭn, rĭm čô ƀing ta, ta hơdip ta thâo krăn. Kiăng kơ thâo ƀuh dêh čar pơtao Adai, sĭt ta thâo ƀuh ôh lơm ta ƀu hmâo pran jua ta đaŏ gưt. Anŭn yơh, tơlơi hơdip ană mơnuih ta, ñu kiăng kơ ƀuh amăng mơta đôč, ƀuh čơnap đôč. Samơ̆ ƀu dưi ƀuh ôh. Anŭn yơh, ñu kiăng kơ amăng lăm pran jua mơnuih ta, ta hơdip hiam klă, ta thâo khăp kơ adơi amai adơi ayŏng, thâo khăp djru ƀing adơi amai ayŏng adơi ta. Anŭn yơh rĭm čô ƀing ta amăng tơlơi hơdip hiam klă, ta thâo pơdơ̆ng dêh čar pơtao Adai amăng drơi jăn pran jua ƀing ta. Anŭn yơh rơkâo bơni hăng pơang kơ Khua Yang Adai, rơkâo mơ̆ng amĭ Maria, ama Yôsep, kiăng gum djru lĕ brơi kơ ta nanao amăng tơlơi hơdip ta, kiăng hmâo pran jua đaŏ gưt, khăp kơjăp kơtang hăng Yêsu Khua nanao. Rơkâo bơni hăng pơang kơ Khua Yang Adai.